Keupeue nyang tajak treun dalam buet hareuem? Keupeue tajak treun dalam buet salah? Oh, bunoe na kutanyong ilôn, hana tuwoe kutanyong. Meunyoe teukeudi ata péng simpan pinjam nyan hareuem, kiban cara teuma ngat bék deru teucok? Pat tamita péng haleue? Na péng haleue ngku. Kiban cara tamita péng haleue? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Cara supaya tidak terlibat dengan uang haram. Tanyoe mandum na geubri keukayaan lé Allah. Ci meuripée-ripée péng bacut-bacut sapo. Ubena ureuëng gasien nyang na dalam gampông, tabagi sama rata. Nyan tugaih para pemuda, tugaih para perangkat desa, tugaih geutanyoe masyarakat nyang na geubri harta lé Allah. Ci meuripée-ripée péng. Taci teh lé sigoe. Putra nyang peureulée teutek lam minggu nyoe, ci peusapat péng 10 ribée sapo. Nyang na-na péng, ci jok ju péng nyan bak soe tapeucaya. Kumpulkan péng 10 ribée sapo, ngat tangieng padum meurumpok péng. Padum juta meurumpok péng dalam keumukiman geutanyoe. 10 ribée sapo, ateueh nama ureuëng nyang taslim, ataupun ateueh nama ureuëng paya seunara nyoe, ataupun gampông-gampông laén nyang na malam nyoe inoe. Taci lé geutanyoe, meuripée péng 10 ribée sapo. Peusapat breueh, saboh mok sapo. Ho tamé péng watée ka meusapat? Ci bileueng ureuëng gasien. Ureuëng nyang ka geucok-cok péng simpan pinjam, padum juta gobnyan na geumutang ngon péng hareuem nyan. Tak seutôt ureuëng nyoe lé, ngat bagaih glah bak desya geuh. Cok péng nyang tapeusapat lé geutanyoe bacut-bacut sapo, taamalkan peurintah Allah. Bék rugoe jak beuet, beuna buet. Bék beuet tok tan buet, hana cocok ilôn lagée nyan ngku. Meunyoe tajak beuet malam singoh na beuet lom, buet peue? Untuk takoh mata rantai nyang haram. Lé ureuëng gasien gobnyan kan galak geubeukaya, teupaksa geucok. Pakon teupaksa? Peumahaman geuh hana trok. Bék tapeusalah gob, meunyoe geutanyoe kadang ka jameun ka roh tacok, bék meukatakheun ju keu gob. Nyan lé ureuëng nyang keurija bak péng simpan pinjam, hana péng jajan keu aneuk, geupeue han geukeurija inan laén pih tan. Kan taciptakan lapangan kerja nyang gét. Man kiban cara? Ha, nyan tugaih geutanyoe bersama. Tugaih geutanyoe bersama. Tugaih ureuëng Islam, geupeuseulamat sabe-sabe Islam ngon udeb sama-sama bahagia. Bék seungsara geutanyoe dalam dunia. Peusapat péng bacut sapo. Bagi sama rata, ureuëng jih na geucok 500 ribée. Geujok lé keuchik geupeugét teken. Geumutang bak geutanyoe mantong. Geumutang bak péng nyoe mantong bak Baitul Mal gampông. Nyan péng nyan peue treuk nan ni, péng Baitul Mal gampông ataupun Baitul Mal keumukiman. Tieb buleuen tapeusapat péng bacut sapo. Keubah bak soe nyang tapeucaya. Soe nyang na utang, nyang péng hareuem, jak mutang balek nyoe péng haleue, péng seudeukah, péng infak. "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum." Na jawaban dalam Al-Quran. Agama datang adalah untuk memberi solusi bagi orang-orang yang masih diberikan kesempatan hidup dalam dunia oleh Allah. Bék tapeurumit udeb gob. Rumit udeb tanyoe teungoh han geupeuglah lé Allah. Na geumutang nyang 1 juta. Peugah, nyoe pat péng 1 juta droeneuh. Nyang neumutang bak awaknyan, ya bayeue. Neucok na bayeue. Ka lheueh geubayeue. Gobnyan na péng geuh. Ah, mutang inoe mantong. Man peuki lôn kubayeue, até na singoh neubayeue. Watée ka abéh péng kah nyoe peusapat lom. Takheun lé geutanyoe mangat that meunan. Nyan pasti na akai nyan, pasti na tutoe nyan bak geutanyoe. Nyoe lagée na santunan aneuk yatim kan? Nyang ka aneuk yatim, aneuk yatim nyoe ma, aneuk yatim nyoe bék roh geubi péng hareuem keu aneuk yatim ah. Nyan tanggong jaweueb tanyoe ramé-ramé. Tabloe breueh untuk meusaboh that tajok, jok péng bék. Keumai. Bék roh jak cok péng nyan, kadang-kadang peureulée bajée sikula, bék roh gak cok péng simpan pinjam nyan. Kheun lé ureuëng mangat that aneuk yatim lé nyoe. Bajée sikula, luweue sikula, ipatu sikula, buku sikula, tabloe lé geutanyoe. Hai cupo bék neukheun tutoe meunan. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk tanyoe. Meunyoe peureulée aneuk droen bri santun lé gampông, neumeudoa malam singoh maté lakoe droeneuh. Ngat sigoe tasantun bukon ma. Akan brok that akai geutanyoe. Jawaban na dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Saling tolong-menolong untuk berbuat kebajikan. Tapeuseulamat gob bak buet dosa, akan geubri syeuruga keu geutanyoe lé Allah Taala. Nyan ala kadar nyang jeuet tasampaikan. Semoga na solusi bagi geutanyoe bacut-bacut sapo. Lôn lakée meu'ah bak ulôn droen, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, karena nyoe mantong dalam suasana uroe raya, di mana na tutur sapa, tutur kata lôn nyang salah. Lôn lakée meu'ah syedara meutuwah beurayeuk that, bak watée laén akan tasambong keulayi. Meunyoe teukeudi biet lé geutanyoe taneuk teumanyong-teumanyong kiban cara, kiban cara, kiban cara, insya Allah meunyoe geutanyoe selalu hadir untuk mencari ilmu agama, agama Islam bukan agama tanpa jawaban. Islam diturunkan untuk memberi jawaban kebutuhan bagi orang-orang yang beriman nyang na di ateueh.